Hello Mising réngam, Kapo Tudung YouTube channel so appíng Mising réngam kumríksudung, odokké silo ngolu porok balung okkom idun émna médupé, ngolu porok sém raijé dodung, odokké medi sil angkap gídung actually, odokké ísíng lanam ké nolum dekaiyé, odokké katíl lutok, odokké video sém start bomna pai. Alu guti rupul. Raijé lo apa? Odokké sé oying kéldung. Idé khor émdak malai apin domang odapé ngolu, apong tína pomna khor bajidung. Odokké bí apin dona norok lagang gale. Silo magísing larenna, odokké apiné dongap du, apin dodu. Appíng raijé gíkum sula. Appíng raijé gíkum sula. Ngolu Rupoijan dolung silo Magh Bihur meji légang, sila kapé gídung. Ngolu bosori sémpé lado. Airupé mépodung, karon ngolu পৰম্পৰা এনেকে ৰক্ষা কৰি যাব লাগিব। গতিকেলে appíng réngamé ngolu বহুত ব্যস্ততাৰ মাজতো aike পৰম্পৰা ৰক্ষা লাগিব lagi dak émna sokti dupal. Apin doporai. একদম বঢ়িয়া। Ajin líkbito ayo, ajin líkbito. हाय बोलो, हाय बोलो। सब हाय बोलो। अरे हाय बोलो। No apin doma dagla duje. Bokké apiném katok. Ukam kan apiném bom. Ukam apin donam. Bro ko. Siro ngo ajiném baji takai tuk tuk omna de dokanoro pide kottang ro kaki dutang ka. Sabi samin pirdan boiler. Oi bro. Ayo toto. Ayo toto ya. Sémpé hémpan dorang no ngoluk magísing langkap gídom ngolukké sémpé party mane party hisabot hoy aru. Mépola ngoluk appíng dolung réngam raijé gíhut dandak bong ai kangkat pé dorang sémpé leg piece aru boiler lok gai gai pé tadda. Sékké sékké dolung lo. Ísing duar to comment box lo. Comment bilangka. Bilangka. Nolu légapé comment box lo kali jana dong. Doye bor ko nolu potar adi adi tale gugel apiném dokula ngoluk dokam bekap doporak je. Ekdom Rupohi anak, Rupohi anak lo kaek to mada bole. Adi adi jam hin. Adi. Acha, alo do ajau ko. Adi rui so. Alo do. Alo do. Ngoluk Rupohi anak. Assa kom du bong. Barikha bottara koraili sajok kom kom da. Jadi apin sapin dongap to ngolu. Ísingé jerpanam dura, appíng jeri jeri jekung supa. Dekko dura. Ísingé lalem panam dura ngolukké. Hobo 10-15 meter ko uye bar. Sining. Tani hin bojek gudung. Kosto ísingém ngolu aike agotto kopéké ipo iponam niyom niti mélíg mang ngolu ísing koki barile. Ísing langap to supa ek tractor ko duglip to ko. Oka sa last tractor hai. Dui tractor ko lalen to jene tene kosto mosto rakbo. Last asong ko. Jeraru, jeramu to bar. Oke sé beti ba, beti ba lagi dak tu ngolu. Romning nan. Romning nan sé. Mejirém panggela ngolu romning nadak sém. Romning bom ko dorbom lam sudak bon. Gídak ko ngolu, medicine langgela. Mising ao bí, Sondro Pagi bí interview langka. Ngolu su akke kita pun, bagan mulai bagan. Oke, ngolu Assam pencak silat. Ode. Kongpui kai silat so. Hey guys. Gari na kat padung padung. Gari na kat padung. Yumai ro ngolu mingmang adi kapoda. Kapo. Kusi sém bongko, bompurak kudo dopé, jaga so bompurak kudo dopé, kamaka ngolukké. Oke, sajak guys. Baba Dole usiun lain dung. Oke, Baba Dole tu usiun lain dung. Baba Dole. Baba Dole kokko kaman. Baba Dole. Oke, video so sokolong modu bong. Orokké Kapo Dodung YouTube channel sém aina aina video ngém bonai lado, entertainment ko nolum bila dopé. Like panam, subscribe panam, orokké comment ko mitpanam mitpan siyoka.